Hello, bayapsong. Bahai tongbai, uansugo jotono haino hai kaham no tongbai nai nai. Bayapsong, belaino kha riyokmani kok. Chwng nugwi mankha, norok ani thumbnail o bo nugwi mankha na. Chini borom gwnang Bijoy Rangkhol sir no je aro Headline Tripura tei News 24 Bangla channel aro swiwi borok emon babe swikha, Prakton Jongi, Tipra Mothar chairman, abaro Tipra Mothar chairman, atwi hinwi swikha borok. Tini ang sana muchungo kok sanani sakang, tini aro kebo comment ta khaidi je party no naharoi kintu direct sai rw. Bo Tipra Motha se khai tongo, hinjak thung. Jodi nwng Tiprasa wngwi omo hai uansugwi jodi comment khaikha hinkhe nwng o Tiprasa ni ya hai se, nwng o Tripura ni ya, nwng Tiprasa bosong ya hai se. Tini ang o kok tani bagwi ma sa hinkhe hinkhe bo party jesa phano khai tongkha thung, obo guli mar. Kintu Bijoy Rangkhol nini bagwi, ani bagwi tamo khlaikha nwng obo muitu khlai nangano poila hai se. Tini ADC o 20ta seat, o 20ta bahai khe 20ta wngkha, abo bo nini knowledge o tongna nangano. Ang ayang o naharwi kok sanani bagwi norokno sanai je bo party khai obono naharwi sanani bagwi ang norokno saklak hai se. Tini airport Agartala ni, tini BK Rangkhol ni bagwi se, tini boha Maharaja ni mung bai airport ni mung wngwi tongo hai se. Tini bo khoroksa bachawi protest khaiya hinkhe o airport bo borok wanjwi rok borok ni mung bai no rikhamu hai se. Rikhamu. Astabal Moidan, jemon tabuk sekjak tongmani hai, borok ni mung bai wng thangkha. O airport bo wngwi thangkha bo. Tini positive uansugwi norok comment khaidi. Party tamo khlai, tamo khlai, abono naharwi negative comment ta khaidi hai se. Naidi o news channel rok, channel jekuno jorao, jekuno time bo chwng Tiprasani bagwi khorang tisanai, Tiprasani bagwi fight khainai, Tiprasano bo porjai twi, bo lama twi twlangwi phiyokman, omo hai kapranai chesta khainai rokno hinkhe borok tamo khlai? Borok thangnai obo bubagrano tamo hinkhe batpar. Ang bono jora jora uansugo, chwng Tiprasani bising rogo bo kwbangma borok bubagrano batpar hinai tongo. Nwng Tiprasa se nwng otwi khe batpar hinwi buino logi riwi tongo hinkhe hinkhe o channel rok tam suya tongnai na? Tam suya tongnai? Kintu je channel khulugwi kok sawi tongnai bororok, borok o Tripura hao no tongo kintu. Chini hao tongwi, phatarni phaiwi, borok kok kotor kotor sawi, je muchungtwi sawi, borok tongwi mano. Nwng Tiprasa, nwng jesa party khulugwi nwng party khai tongdi. Nini party khainani swkang Tripura ni laibumano jodi swinani thangkha hinkhe, Tripura ni laibumani kokno jodi sanani thangkha hinkhe, BK Rangkhol nwng bono karwi nwng swi naila laibuma. Nini laibuma kundino sak full wngla khai se. Nwng bono karwi kok sanani thangkha hinkhe, nini kok samani adhura wngnai se, adhura, ada mada. Nwng bono kunu dino khibi maya hai se. Bo nini Tripura ni bagwi jesa khai phano bo omo hai fight khaiwi choba khaiwi phainai borok. Tini ang thaichung sao party jesa phano khai tongthung. Phiyaba nwng Tiprasa wngwi tongkha hinkhe nwng Tiprasani thani o chwng kutukmani hai, thwi kutukmani hai nwng sak baithang kutuknai thwi. Tini ang sana naima kha obo se bayapsong. Borok loi wngwi tongkha loi. O news channel omo hai sasawi loi wngwi tongkha. Tini chwng jodi omo hai nukmani, omo hai nugwi bo jodi siring khe tongkha hinkhe, borokni bo tamo sisi? আমরা যে কোনো কিছু বলতে পারি, আমাদের সব কিছু, তোমরা কি করতে পারে? এসো, আমরা রেডি আছি। Borokni samung abo se, borokni uansukmung abo se. তোমরা যদি হিম্মত থাকলে করো, কি করতে পারে? আমরা বলবো, আমরা লিখবো। Borokni uansukmani abo. Tini aro swikha prakton jongi mane? Hinkhe borok swi tongkhai, borok sawi tongkha hinkhe chwng haino siringkhe tonglai sinai naiwi. Abono twiwi chwng kuno, chwng Tiprasarokni kuno kok salaithai kwrwi. Chwng Tiprasarok kuno step nathai kwrwi aro. Je bo khoroksa chini bagwi hero, chwng Tiprasani bagwi, nwng IPFT, BJP, CPM jesa khaidi, nwng Tiprasani bagwi bo kaisa hero. Ha? Nini bagwi fight khai phaikha bo. Je borokno je muchungtwi sawi tongo, chwng siringkhe tongsinai. Nwng tabuk nije Tiprasani bagwi nwng fight khai tongo. Borok nono bo sanai. Nwng Tiprasano bachirinani lama phunuknani phaising thang hwnkhe nono jongi swnamnai. Agi swnamkha bwle. Kwbangma borokno romkha, kwbangma borok siklarokno romwi twlangkha, jail-o chopkha. Saboni jugo? CPIM ni jugo. Bukha, swprakha, kwbangma romjakbaikha siklarok wngkha bwle. Tini tamo hwnkhe ugroponthi. Bo mojino ugroponthi ya, mojino ugroponthi tung. Nogo kaham kaham tongnaino bo romwi twlangkha kitaile ugroponthi. Swnambaikha jotono ugroponthi swnambaikha, camp sem achuk ribaikha, colony dabaikha borok. Kintu Tiprasa sikla nukha hwnkhe no ugroponthi. O obbas o loi phaite phaite borok tabuk bo obono sawi tongo, jongi. Bahai khe jongi wngkha ba nini bagwi ani bagwi samung tangnai borok sai mano. Abono hwnkhe borok jongi swnambwi o agi damani loi, omo hai kokno tabuk sao. Hwnkhe ang tini sana naimani khe obono sana muchungo. Chwng obono twi protest ma khainai hai se bayapsong. Abono twi chwng khorang ma tisanai hai se. Tini bo bai wngkha khana nwng bai tang thung. Tini ang bai wngkha khana ani cherai bai tang thung. Chwng khorang ma tisanai ya khai borok ayang twi rokni bising twi bo oste, oste, oste bebak jagao down khainani chesta khlaio borok hai se. Bebak jagao mane down khaiwi borokno walai riwi, bulai riwi, o 1980 ni hai khlainani borok chaitogo hai se. Ang agi bar bar ani video sao, borok Tiprasani bagwi kaham kuno dino uansukya. Tiprasani bagwi kaham borok kuno dino naiya. Naiya. Tini BK Rangkhol bahai khe jongi wngkha ba. Jongi da wngkha sadi, norok proman didi. Bo tini tamni bagwi thangwi romnani nangkha. Bini mojburi tamo, bini naharmung tamo? O je naharmung chwng nukha bwle, bini naharmung tamo? Bono jongi de hinai na chwng Tiprasani bagwi hero hinai? Tamo hin? Ang thaisingo no sao bar bar, party nwng jesa phano khai tongdi. Phiya ba bo nini Tiprasani bagwi khaikha hai se. Khaikha. Hingke chwng siringkhe tongsinai. Ang obono phaidi, chwng o channel ni mungwi ang kotor kotor chini leader rokno ang sana muchungo, neta rokno, Tiprasa neta rokno. Abono norok tongtwtwi jodi siringkhe lai rikha hinkhe, obo haino lai tongnai hai se. Abono twiwi norok tamo uansuk, norok decision nadi, decide khaidi, o channel no tamo khlai man hai se. Tini ekbar, duibar, tinbar, onek nukha, onek nukha, onek saka hai se. Omo saka toni khe wng sir song, ang norokno koio hai se. Jodi ani video nugwi tongkha hinkhe, sir song ang norokno koio hai se. Abono haino magna lari rohka wng lak. O jora hambai rina muchungo ang chini sir Dhiren no. Bo obono twi kok tisaka, khorang tisaka. Tam tisaya wngnai ba? Nwng Tiprasa hwnkhe nwng tamni tisaya wngnai sale? Hambai sir nono, nwng o khorang tisamani bagwi. Khorang tisawi simi stop wng thang ya kho. O channel no si FIR ma khainai hai se. Nakar jodi sanya hinkhe FIR khaina nangnai o channel no. Borokni o batpari tongmungno news channel hai ya bwle. Journalist wngnani hai simple ya, nwng journalist line no porina nangnai hai se, nwng je muchungtwi, je sana muchungtwi, sakha wng glak hai se aro. Hingke abono koinai ang tei bisi kok sana thangliya, ang khe belai kha dukho nangkha hai se, belai jolikha Bangladeshi rokno. Tini o video norok nugwi mankha na, Bangladesh ni phaiwi bo aro 2 bochor tongkha, 2 bochor. Bini thani na I card tongo, na Aadhaar card tongo, na kuno document tongo India ni citizen hinwi. Kuno kwrwi. Bono thangwi media sungphuru khe tamo sabo, ration no tongo phu, ration no bini. Kintu kwrwi. Abono khe borok nukya dang khana, o news viral wngmani borok nukya dang khana, abono twi borok ek phuta saglak hai se. Chwng tini khap khana kha o news channel ni bisingtwi tamo? Je reporter bono tam khlai kha, mafia wansa rok call khai tam sa, bui bai jemon temon phano ang bai ya phu. Ang bai ya. Bono tam khlai man, omo viral ta khai di, cherai gwnang pap nangnai. O bahai khe songsodon khlai man, bahai khe line o tubui man, obo se chesta khai di, sa di. Omo se wansa rokni tongmung. Tini borok obono news o nukya da? Borok ek phuta saglak. Nini hinkhe borok sanai, borokni hinkhe borok saglak hai se. Borok saglak, borokni bo Batpari channel se hai se. Batpari news channel se bo. Tini abono twiwi, i abo protest khaina nangnai. O channel map ma sannai hinoi khorok busu agree khai bayapsong norok. Norok agree da khai. Norok ang hai da wansukna. Jodi map sanya hinkhe bono twi action ma nanai. FIR ma khainai norok muda muchung. Tini muchungwi tongkha hinkhe video share khai di, o video no joto mansak, joto mansak norok bo salai di hai se. Kwbangma sinai nuknai borok tongo chini bisingo bo. Okra rok bai kok salaina nangnai hai se. Tam khlai khe cha abo. Je para no lead khlai tongnai hai se. Bo BJP ni borok phano wngthung. Bo CPM ni borok phano wngthung. Nini para o okra chakra tongkha aswk ma salainai hai se. Bo BJP ni bagwi bo obo hero hai se. Nwng Tiprasa ni bagwi bo fight khaijak hai se. Obo salai di, abono twiwi siringwi tongkhai wnglak. Nwng Tiprasa wngwi tongkhai, ang o kok se sao. Nwng o party khai tongkhai hin saya ang. Nwng Tiprasa wngwi tongkhai, abono twiwi kok salai di hai se. Abono twiwi wansuk lai di hai se. Abo siringkhai lari khe wnglak. Lama okhok lainai hai se, ban khai rinai channel hai se. Chini khorang bai no ban ma wngano hai se channel. Hinkhe abono twi kisa wansuknani bagwi koyo hai se. Hambai.